Deidan nei lo simlei vannuai mi khempeuh, lainatna awnemno tawh hong sam lai. Calvary tul singlel tungah khattang von tawi, duang kikhai-in nang le kei itna hong la. Nial zo keng, nial zo keng, nial zo keng, Jesu hong itna ka ta hong ciah-in, hong ciah-in, lainatna awnem tawh hong samsam lai ve. Nial zo keng, nial zo keng e. Nang lo lungkia-in ka om laitak, lungnopna koi-ah om diam cin zongin, mu zo tuan keng leitung hauhna sum le pai zong, ka phawk khak lo Jesu bekin hong pia thei. Nial zo keng, nial zo keng, Jesu hong itna ka ta hong ciah-in, hong ciah-in, lainatna awnem tawh hong samsam lai ve. Nial zo keng, nial zo keng e. Thei hi leteh nang zong nial kei ni teh maw. Thei lo kal hong it takpi Jesu in, mipilte le sumhauten zong mu zo tuan lo. Ken nei tang e, lungnopna taktak Jesu. Nial zo keng, nial zo keng, Jesu hong itna ka ta hong ciah-in, hong ciah-in, lainatna awnem tawh hong samsam lai ve. Nial zo keng, Topa itna. Thei hi leteh nang zong nial kei ni teh maw. Thei lo kal hong it takpi Jesu hi. Mipilte le sumhauten zong mu zo tuan lo. Ken nei tang e, lungnopna taktak Jesu. Nial zo keng, nial zo keng, Jesu hong itna ka ta hong ciah-in, hong ciah-in, lainatna awnem tawh hong samsam lai ve. Nial zo keng, Topa itna. Topa hong itna a nial ding hi lehang, mate, bangci nial mawk ding. Tuna i bang na ci zaw diam sanggam aw. Sanggam leitung hun bei dek zo, khuadak pha i. Sanggam leitung hun bei dek zo, khuadak pha i. Hun in hong kheng ding, kithawi pah ding. Lai Siangtho len in sanggam aw, paikhiat nei ken. Mangmuhna Jesu teci panna bul. Hunte nong kheng diaidiai ve. Genkholhna teng tu in zong, mawhna teng pulak pak ve, hong silsiang ni. Hehpih in Jesu nong a, siampi nasep kawl ding. Aw, lipkhap huai hun hong tung ding, bang na ci zaw diam? Ken vawtang lai gulpi makai, numei do ding. Thukham le Jesu teci len mite, sukta lua dawimang khemnate kidawm pha in. Pasian thukham thu zuau tawh hel zau hi. Hunte nong kheng diaidiai ve. Genkholhna teng tung khin zaw, mawhna teng pulak pak ve, hong silsiang ni. Hehpih in Jesu nong a, siampi nasep kawl ding. Aw, lipkhap huai hun hong tung ding, bang na ci zaw diam? Um peuh leng pha zo ci nawn ken, tua bang lauhuai. Dawi gilo ten zong um in ling uh hi. Kan tel pha in Jesu deihna a hun om lai, lungmuan omna in khuavak dal zaw hi. Hunte nong kheng diaidiai ve. Genkholhna teng tung khin zaw, mawhna teng pulak pak ve, hong silsiang ding. Hehpih in Jesu nong a, siampi nasep kawl ding. Aw, lipkhap huai hun hong tung ding, bang na ci zaw diam? Amen. Hih tenna leitung sawt loin kisia ding hi. Hih i tenna leitung sawt loin kisia ding hi. Zin nakpi in ling ding a, mualte cimgawp ding hi. Tua ciang van gingin kekhia ding a, migilote lau-in sibup ding uh hi. Aw, tua ni hun ciang koi ah na om diam? Tatsa mi siangte tawh Topa na dawn ding hiam? En ngam loin na le suangte hong vok-in na ci zaw diam? Topa thuzak nopna kialpi hong tung ta ding hi. Hehpihna kong kikhak minamte kap ding hi. Thuman na zon hang mu kei ni teh, tu mahmah in kikhel vawlap lai ni teh. Aw, tua ni hun ciang koi ah na om diam? Tatsa mi siangte tawh Topa na dawn ding na ci zaw diam? Topa thuzak nopna kialpi hong tung ta ding hi. Hehpihna kong kikhak minamte kap ding hi. Thuman na zon hang mu kei ni teh, tu mahmah in kikhel vawlap lai ni teh. Aw tua ni hun ciang koi ah na om diam? Tatsa mi siangte tawh Topa na dawn ding hiam? En ngam loin mual le suangte hong vukin na ci zaw diam? Gimna nam sagihte leitung hong kipua ding hi. Tuite sisan suakin nisan hong kangtum ding. Pawlpi man lote buai gawp ding a, Armageddon galpi hong tung ta ding hi. Aw tua ni hun ciang koi ah na om diam? Tatsa mi siangte tawh Topa na dawn ding hiam? En ngam loin mual le suangte hong vukin na ci zaw diam? I pawlpi dawite'n do na innkuante hong zang ding. Tuucing gina lote na gal lian pen hi ding. Lau ken, vantungmi nang hong cing ding. Khazih pawlte gualzo pen dingte i hi. Aw tua ni hun ciang koi ah na om diam? Tatsa mi siangte tawh Topa na dawn ding hiam? En ngam loin mual le suangte hong vukin na ci zaw diam? Kamsang Habakuk in a hong gente ngai dih ve. Topa thukhenna ni hong tung takpi ding a, a hong tung a ging a bat hangin ngai kei kai in hong zekai nawn lo ding hi. Aw tua ni hun ciang, sa ziahziah ne guai. A na om diam? Tatsa mi siangte tawh Topa na dawn ding hiam? En ngam loin mual le suangte hong vukin na ci zaw diam? Kipatna hun hong ngapsak dingin ah Pu Mang hehpih zahtakna tawh a sam hi ni. Ka nuntaknate hong cing, hong kem a vanglian kong biak Topa, lungdam ung ei Topa, nangman ni khat khit ni khat nong cing nong kem a, tuni takin zong Topa, hih lai mun santakah nangma thu nungtate tangkona a kipan kik ding ka hih manun, nangmah in na Kha Siangtho tawh Topa hong cing kem inla, ko a za a ngai dingte khempeuh zong Topa mimal lungsim khat ciat kongkhakte hong honsak ta in. Ka hun uh Topa, hih hun sungah buaina le haksatnate om lo a Topa, tuni a hong pai mimal khempeuh in Topa, a mawkna suak loin nangmah tawh kinai semsemnate ka ngah nang uh Topa hong suaksak ta in. Topa hong cing kem inla, nangma thu nungtate tawh na pawlpi khangto in, mite tungah a hawmkhia sawn zo mimal khat ciat hong suaksak ta in. Bek tham loin Topa, a hong genkhia ding ka siapa mahmah uh muk le kamte hong zatsak inla Topa, ama deihna banga gen hi zaw loin ah Topa, nangma deihna bang le a za a ngaite i Topa, lungsimte vut a, lungsim tawh kituak a Topa, a genkhiat theih nangin ka siapa i muk le kamte mahmah zong hong zatsak ta in. Lungdam ung ei Topa, ka hun uh a kipat pan a lai a tawp dong nong gualzawhpih dih deih in, muandang suandang nei lo mawhna padang tankhia na Tapa Jesu Khazih min suangin na khut kuang muanhuai ang ki-ap ung, a vanglian kong biak Pa aw. Amen. Lai Siangtho, zan ni a thugenna dotna, Upa Pa. Dotna kipan to pah ni maw? Zan ni a, zan ni ciangciang a phi ngei limlim 21 kipha maw? Khangto tektek. Topa tung lungdam ko hang. Zan ni i thulu bang a le? Thawhkikna nam thum le kumtul thukhenna maw, kumtul manna maw? Ke, laidal ngah lo em a, a tunglam pawl ngah maw? Ngah lo maw? A tunglam pawl va piaksak pak dih vo le. Tua khat teng zong maw? In a ngahsaten na min uh na at unla, tuni kha 6 kha 16na at unla, nambat 1 na at lian vo. Dotna kua bek om ei. Zan ni a te sang baih thei zaw le kilawm maw? Zan ni a te sang baih thei le, baih thei zaw ding maw? Hi in, a phi nai lo ten zong tuni phi na kipan lel bo ia, Pa Mangte pawl khawng zong maw? Phi kipan thei lel maw? Hi in zan ni a thu pen thupi mahmah kei bang, ka theih thak, ka tel mel lo khat pen, dena siapa ka dot leh tel sai kai ve. Zan ni a thugen tawh tel zo tak lo tawh kan tun hiah dotna sungah pai na, tua i phi theih le bel tel mahmah ding maw? Lungdam huai mahmah. I ready hiam? Ready nai lo kua? Ok, ready maw? Nambat 1na, kumtul manna ah misiangten koi a zang ding hiam? Kumtul sung misiangten koi a zang ding hiam? A mun. Dotna kitel hiam Nu Meng? Kumtul manna sungah, kumtul sung misiangten koi a om ding misiangte maw? Hell a maw? Van a maw? Hih leitung a maw? Ua a kithei lo saciara kiu khat a maw? Cih khawng ahi zong i biakinn sung mah a maw? Cih khawng maw? Ei, man hiam? Man maw? Nihna, thawhkikna tuam vilvel pen kua phot ding hiam? Thawhkikna khatna om, nihna om, a tuam vilvel om ci ven maw zan ni? Thawhkikna tuam vilvel, special resurrection i cih pen, tua tengah, tua thawhkikna kua phot ding hiam? Le, man te hiam? Thumna ah, thawhkikna masa kua phot ding hiam? Tom leklek e. Thawhkikna masa kua phot ding hiam? A nihna pen, a tuam vilvel, thawhkikna tuam vilvel pen kua phot ding hiam? Man hiam? Lina, thumna, thawhkikna masa kua phot ding hiam? Thawhkikna masa kua phot ding hiam? Kitelna? Ok. Lina, thawhkikna masa le nihna kikal bangtan sau ding hiam? A kikawmkal ah bangtan sau ding hiam? Kal khat maw, ni 1260 maw, ni 2300 maw? Kum za maw, kum tul maw, kum then maw, a tawntung maw? Thawhkikna masa le thawhkikna nihna kikal bangtan sawt ding hiam? Man hiam? Lina. Pastor Daniel nang no nung nusia hi ven maw? Pastor Daniel nang no bang hunin tho ding a kuan phong ding hiam? A phi ni om di maw? Pastor Daniel nang no hun nunung ciang tho ding ve. Kua bang huna tho ding, thawhkikna masa maw, a nihna maw, a tuam vilvelah maw, koi a tho ding hiam? Kuan phong ding hiam? A phi nih pha ding maw? A phi khat bek na ngah, na man uh leh mat lang bek kipia ding. A nih a na man uh leh mat khat. A kitelna? Kitel lo maw? Pastor Daniel nang no. Nungkal sawna si ci ni maw? Pastor. Hun nunung ciamah tho kik ding ahi ve. Bang hang hiam cih leh mi khempeuh tho ding. Thawhkikna masa maw, nihna maw, thumna maw, koi a tho ding a kuan phong ding hiam? Man hiam? Tua ciangciang kitel lo om na, khat pan nga nong dot nop om hiam? Om lo maw? Tunglam pawl lemlem maw? Ok. Thawhkikna gukna. Thawhkikna tuam vilvel a, thawhkikna tuam vilvel, special resurrection maw, a genna Lai Siangtho mun lite lakah khat peuhpeuh gelh in. Lai Siangtho mun li, Lai Siangtho mun li, Lai Siangtho sungah om ci ve, Lai Siangtho tang li maw? Tua sungah na theih khat peuhpeuh. Mate lian 1 neu 1 maw, Piancil lian 1 neu 1 maw, bang maw, Mangmuhna maw, Johan maw, Daniel maw, tua sungah li a om lak pan na theih khat peuhpeuh gelh in ci. A lian bangzah, neu bangzah maw? Man hiam? Ready hiam? Ready nai lo maw? Thawhkikna tuam vilvel tawh kisai Lai Siangtho i genna Lai Siangtho li, tang li Lai Siangtho sungah kimu in ah, tua lite sung pan khat peuhpeuh, na theih peuhpeuh gelh in ci. Sagihna maw? Thawhkikna tuam vilvel a tho ding migilo na theih nih khawng gelh in. Thawhkikna tuam vilvel a a tho ding migilo na theih nih gelh in. Khat bek na theih leh mat khat, nih na gelh leh mat nih, mat khat maw? Khat bek na gelh leh mat lang. Kuate pawl thawhkikna tuam vilvel ah migilo a tho ding hon khat om ahi ve, Lai Siangtho sunga kigelh maw? Tua teng sung pan kuate pawl hi ding hiam? Na theih nih gelh in. Man hiam? Kun ngelhngalh lai pian ve ang e. Giat i pai diam? Bang e? Giatna. Singlamteh tungah Topa Jesu a sih tak ciangah, a sih, a kimat tak ciang, singlamteh tungah that un, singlamteh tungah that un, a ci masa penpen kua hiam? A awng masa penpen kua hiam, ahih kei leh kuate hiam? Man ta hia tua teng? Nambat giatna maw? Topa Jesu a kimat tak ciang tua hong kiman mipite lakah awng ngeingai ve. Singlamteh tungah that un, singlamteh tungah that un, ci a ki-awng ngeingai inah, tuate sung paninah a awng masa penpen kua hiam? Ahih kei leh kuate hiam? Indiana-te maw? Kuate? Maw taw, lauhuai pian ei. A kitel hiam? Tua giat teng i man siang tak ciang kuana pen special hi na? Tua giat teng i man siang ciang kuana ang dong ding? Man siang hiam giat ciang? Man siang maw? A man lo om nawn lo maw? Ok. Kuana? Thawhkikna nam thumte le kumtul thu hangin na phattuampih, ahih kei leh na theih thak khat teitei gelh in. Thawhkikna nam thum zong za khin, kumtul thu zong za khin, tuate na zakna hanginah na phattuampih, ahih kei leh na theih thak, ahih kei leh na phawk thak khat teitei gelh in. Tua bel mat nih bang pia leng hoih phial diam maw taw? Bang cia? Nambat kuana maw? Thawhkikna nam thum le kumtul thu zan ning kigen hi ven maw? Tua thu na zak cianginah na phattuampih, ahih kei leh na theih thak, na phawk thak thu khat teitei gelh in. Numeng man maw? Nong et dan ngaihsun gam la ngaihsun lo cia. Denang tung thak pawl na phi nuam uh hia? Khaipite. Aw. Bang e? Aw, aw, aw. Tua 100% ngah dei mah. Man ta hiam? A kitel lo om lai hia? Ke. Man ta maw, mat la, kun ngen ngah lai viangin, man nai lo ci lam kei viangin. Mate. Tuni a dotna nambat kua sim loh bel siang pian mata. Siang pian a haksa lua ding zong om lo maw? Haksa kei ci leng la haksa veve mata i theih kei leh. Khatna, kumtul manna misiangte in koi a zang ding hiam? Kumtul sung misiangte koi om ding maw? Nihna, thawhkikna tuam vilvel pen kua phot ding hiam? Thumna, thawhkikna masa kua phot ding hiam? Lina, thawhkikna masa le nihna kikal bangtan sawt ding hiam? Ngana, Pastor Daniel Nangno bang hunin tho dinga cihnopna, thawhkikna masa maw, nihna maw, thumna maw, kua phot ding hiam? Gukna ah thawhkikna tuam vilvel a genna Lai Siangtho mun lite lakah khat peuhpeuh gelh in. Sagihna ah thawhkikna tuam vilvel a tho ding migilo na theih nih khawng hong gelh in. Giatna ah singlamteh tungah that un, singlamteh tungah that un ci-a a awng awiawi mi maw bang maw maw tawh tuate sungah a awng masa pen kua hiam? Kuana ah thawhkikna tuam nam thumte le kumtul thu hangin na phattuampih theih khat teitei hong gelhkhia in ci. I man leh man mete. Khat maw nih maw khat in ah i laiphihna teng khopsak vua le hehpihna tawh. I ngah khit ciang a phi gen lai diam? I gen zel ahih ciang maw. A tung lamate pia suk in maw? Aw, lungdam ei. Bangzah sam lai? Mat kual a kan mat sawm hong ngah nuam hi nu ci. Ka le, ka le. Sia, aw, sia nu man nai lo maw? Zan nitak siapa kiang a dong sim lo hi maw, pi teng. A phi teng hong gen kawm le hong man baih zaw di ci sim. Bang cia? Ya khat lalpi. Zan ni i dotna sawm ci leng khat in kua le lang ngah. Maw, lungdam huai mahmah maw, khat in kua le lang ngah. Mat lang bekin sam e. Lungdam ei. A pia lo om nawn lo maw? A phi gen khit ciang kisang nawn lo di aw. Ke, nambat khatna. Kum tul manna misiangte koi ah te zang ding hiam misiangten? Koi tengah le? Vantung ah maw? Nau nuam lungkim e mahmah i mah tawh. Nihna, thawhkikna tuam vilvel pen kua phot ding hiam ci? Pa Pasian. Thumna, thawhkikna masa kua phot ding hiam? Kua e? Topa Jesu. Ka laisai matpih veng a veng e. Lina, thawhkikna masa le nihna kikal bangtan sawt ding hiam? Kum tul e hei ziahziah. A vek a man veng e li ciangciang. Pastor Daniel Nangno bang hunin tho ding a, kua phot hit ding, kuan phong ding hiam? Kuan e? Thawhkik masa ah Topa Jesu in phong ding. A tuam vilvel ah Topa Jesu in phong ding maw? A dang a gen nuam lai hiam? A tuam vilvel ah Pa Pasian in phong ding. Ok. A tuam vilvel ah Pa Pasian in phong ding. Na ciamteh vo leh. Gukna ah, thawhkikna tuam vilvel a genna Lai Siangtho mun lite lakah khat peuhpeuh gelh in. Daniel a lian 12 a neu 2, Joshua a lian 5 a neu 28, 29, Mangmuhna 20 a neu 5, Mangmuhna 20 a neu 6. Maw? Sagihna, thawhkikna tuam vilvel a tho ding migilo na theih nih khawng gelh in. Judah Siakazou, Herod mangpa, siampite, a pangtei tawdawtte, tam mahmah maw, tua laikhang mite ci ziau ni maw. Giatna, singlamteh tungah that un ci-a a awng masa penpen kua? Dawite. A laisai matpi veng a veng e. Tuni bel nambat kuana, thawhkikna nam thumte le kum tul thu hangin na phattuampih khatpeuh gelh in. Maw, tua i phattuampih kibang lo ding cia, tua bel i lungsim tek a gen ni maw. Tua i dotna khempeuh pen i phattuampih takpi theih nadingin i biak Pasian in i vekin thupha hong buaksuk ta hen. Tunitak nitak bangzah na hi ta? Nitak giat na maw? Tam cian nawn lo maw? Tunitak a i gen ding pen a thulu ah pawlpi tuamtuam hong katkhiatna cih hi in ah, zanlam in zong i biakinn ah zong gen khin. Ahi hang tua i emphasize ding pen pawl tuamtuam bang hang ka ziazua hiam cih i diagram tawh en ni maw? I na masa in thu ngen ni aw. Na kihum uh. Kote hong bawlpa Pasian, tuni-in hih leitungah pawl tuamtuam kai-in pawlpi nam tam lawmlawmin a vekpi mahin gupna lamen lah hi si-in, nong hehpihna tawh hihte bang hun pan hong piangkhia, bang hanga ka khia, hih zahta ka zeizah hiam cih thu sut ding ka hi uh hi. Nong hehpihna tawh ka mitkha un hong mu theisak inla, Topa aw, tu laitaka thu ka tel loh uh hang, leitung pian tung pan kipan in ah, tomkim in ah ka sut laitakun nangmah hong kihel inla, ka lungsim uh nangman hong hong in ah, ka tel theih nading uh mi a neu a lian numei pasal in pawl tuamtuam hih zah a hong katna ka tel nading uh hong hisak in. Ka hun uh ka zawh dongun nong kithuahpih ding Topa Jesu min suang kong ngen, Pa Pasian aw. Amen. A thu in ah i diagram en ni in, hiah ka khai sawm hi in, ahi hang ngah kei in ah, hiah media te in ah hong patsak hen la, hih lai-ah i pawl tuamtuam hong katkhiatna pen leitung pian tung pan en ni maw, a tomkim in ah en ni in ah, i hiah vantung pan leitung a kibawl lai-in mawhna om lo. Pasian in mihingte a mawh thei lo dinga bawl loin a mawh lo thei dinga bawl. Pasian in mihingte a si thei lo dinga bawl loin a si lo thei dinga hong bawl ahi ve. Hi napi in mihing in i deihtelna tawh mawhna hong bawl in ah a si ding hong hi ci ni. Vantung panin ah Lucifer hong kihawlkhiat ciang hih leitungah pel lo a ut le ut kei hong pai ding hi tuan lo. Adam le Eva ten na let khan kei leh aman a khuan a zi nei tuan lo. In ah, ahi hang amau Eva in na let khan ahih manin ah, hih a vom lampi pen dawimangpa lampi in na na tuat unla, hih a san pen Topa Jesu lampi in na tuat leu cin. In hih takah Pasian in zong leitung pian tung pan mi nei, dawimangpa in zong mi nei. Eva in hong san limlim teh dawimangpa in hih leitung pen ama a kici in, the prince of the world, leitung kumpipa hi ing, amah le amah kici. Tua in tua pen hih leitungah thu hong nei mahmah. Ahi hangin Pasian in zong a mi tatsat het loin amah a um om suksuk. Ahi hangin Pasian in aana tawh hih loin, dawimangpa in aana tawh hih ahih manin, Pasian a tawm zaw mahmah in, dawimangpa tam zaw mahmah in, ahi hangin Pasian a tatsat het lo a, a mi kizom. En ni maw? Biakna nam nih bek hih lai-ah i Pasian biakna le dawimangpa biakna, dawi biakna hong kipat teh, a taktak a BC 2350 kum ciang Noah hong khang in ah, Noah hong khan teh tuicin hong tung. BC 2350 kum, BC 4004 kum a leitung kibawl hi ci-a, Lai Siangtho siamten ciamteh, BC 4004 a leitung kibawl, BC 2350 ciang tuicin tung, tuicin hong tun teh, Noah i tate Sem, Ham, Jafet in tua Ham pen a pa zahmawh mu pen ahi ve. Noah in lenggah zu kham in a guak tang a om kha in, a tapa Ham in a zahmawh mu in, a sanggamte kiangah a gen teh, a sanggamte in haisa lua in, puan zawng uh in, Sem le Jafet in a pa nung le pai in a khuh uh ciang, a pa hang lo, bang thu ahi a ci, i maw ka sanggampa Ham in na zahmawh mu in hong gen in, ko hai lua sa in, ko na zahmawh mu nuam lo, mu ngam lo in puan hong seh hi ung ei pa cih teh, amau tegel tungah lungdam mahmah in, a tapa Ham pen haisa mahmah in samsia hi ve. A samsia teh nang pen na sanggamte sila in na om ding hi ci ahi ve. Tua pen hong tangtung lian in Ham i tapa pen Kush hi in ah, Kush tapa pen Nimrod hi in, Nimrod in hih Babel tausang hong lam limlim ahi ve. Hih Babel tausang hong lam pen Pasian in awi lo, lam kei o a ci hang lam, bang hang hiam cih leh amau hanciamna tawh a zenzen a tuicin hong tun khak kik leh i suahtak nang a ci uh ahi ve. Pasian in phalphal hih kei o cih leh phalphal in amau a lam bek hi loin a lam uh cianga cial khat a zawh cianga a Pasian lim uh tung, a cial khat a zawh cianga a Pasian lim uh tung, milim biakna tung. A tawh mateh tua a tau pen sang semsem, sang semsem in Pasian in ciangtan nei, hih ciang hong phak leh bel susia ni mataw, hih ciang a phak peuhmah leh bel i khawlsak ni. Tua tan phai cianga Pasian in kumsuk in a pau kilamdangsak, a nasep uh zom thei nawn lo. Tua Nimrod pen a kumpipa hi in, sabet siam mahmah in ah, a sabetna ngal a kap leh a ngal in liam lak lawh hi lo dia, a ngal in pik lum, a ngal in that lum, a thah teh a Nimrod si, a hiang a Nimrod sih khit a sawtpi cianga a zi in nau hong pai. A zi nau pai lai, a sih ma nau pai hi loin, a sih khit kum tampi khit teh nau hong pai in ah, aman a nau pai pen na pu Nimrod ni suak in ah, tua ni pana hong ompih cianga nau pai hing ci-in, a nau min pen Mithraim kici. Mithraim ci ni pasian ci uh in, tua pen, tua a suah ni pen December kha 25 ni a suak in, hih Nimrod minthang mahmah in ni biak hong pan. Hih lai-ah Noah ta Ham hun lai Nimrod kumpi hun ciang mi tampi takte mihon khempeuh ni biasak. Hih a i vantunga ni pen ni biak tua pan pek a hong kipan. Ahi hang, hih a Nimrod khit ciangin tua sansil ci-in ah hih a i hong bawl in, hih pen i sum tang danin tuah leng, a langlam pen hih hi in, a langlam ah hih hi in, nambat om, hih lamah lim om, hih lamah nambat om, A nambat pen hih lai-ah aw kigelh in a kitel kei in. Hih ci sim suk dingin gawm leng zong 666. Hih ci phei sim dingin gawm milim bia, ni bia, kumpi ite i sansil ci-in, tua pen zinglam ciang Pasian in hong awi leh Germany ah a om Berlin khuapi ah, Germany khuapi ah hih sansil pen kimu thei ci. Pasian hong awi leh i dam sawt leh mu dingin Berlin khua pai leng, Germany khuapi ah pai leng, a museum ah pai leng hih sansil ki-en thei ding maw? In tua ciang i dawimangpa lampi gen ni in ah, dawimangpa in mihonpi zangin, thatang hat zangin, kumpite zangin, mi khempeuh ama deih banga gamtasak. Tua kawmkalah Pasian in zong mi nei in Noah khit ciang Sem, Jafet-te, tua khitte Abraham, hih a san pen tat ngei tuan lo, na thei uh maw? Tat het lo, tam lo bekin tat het lo. Hih lai-ah Abraham hi in ah, Abraham khitte Jacob, Joseph, in Jacob, Joseph cianga hih lai-ah hong tat ahi ve. Joseph pen hong sih cianga a sih zawh teh Pharaoh kumpipa khat hong khangto in, tua pa in hih Joseph, Abraham suan, Jacob suan teng khempeuh sila hong nei. Tua sung piattau piattau i ci dia, hih thuman pen hong tat ahi ve. In thuman hong zui om nawn lo ahi ve. Ahi hang hih teng pen kum 400 le kum 30 sung sawt in, tua kum 400 le kum 30 a sawt khit teh Pasian in BC 1498 kum ciang Mosi makai-a Israel mite paikhiatpih ahi ve. In Pasian in lampi khat nei, lam khat bek nei, dawimangpa in kumpite zanga sem lualua, kei a ban en sin ni maw? Hih lai-ah tun hi takah Mosi, hiah en lai ni. Mosi hong paikhiat khit teh, koi lai-ah hong pai uh hiam cih leh San Tuipi hong kan uh. San Tuipi hong kan khit uh ciang Sinai mualah hong khawl uh in ah, Sinai mualah thukham 10 kipia in, hih Mosi in hong makaih kik teh hih lai-ah tat ahih manin, hih lai-ah ten kum 400 le kum 30 sung nipi nino nei lo, a siang a siang lo om lo, sila ahih manin ne in a kicite ne, bia in a cih le bia ahih mana, hih lai-ah kum 400 le kum 30 sung pen thuman thutak hong mang ahi ve. Ahi hang tua pen Pasian in tawm kiksak bang ci ni tawh, Mosi teelkhia in ah, paikhiatpih in ah, a paikhiat khit teh hih Egypt gam sal pana a paikhiat nadinga bang sawl hiam cih leh tusi tat inla, tusi bang tungah tat in ci-in, sisan a tat khempeuh suakta. Tua sisan bang limcing? Topa Jesu limcing. In tua sisan a tat teng khempeuh hotkhiatna ngah teng, gupkhiatna ngahte ahi ve. Hih lai-ah Egypt gam sunga sila a omna pan Jesu a umte, Jesu honpa gumpa sang teng hong suakta uh ahi ve. Hong suakta uh in hiah San Tuipi ah hong kante, Korintu masa sungah Paul in tua pen tuiphum ci ahi ve. Tua San Tuipi ah kituiphum in, tuiphum khit teh hong paikhia uh in, hih Sinai mualbul hong phak uh ciang thukham 10 suangpek hong pia in, hih thukham 10 suangpek pen kua adinga piak? Kanaan gam zuan ta ding, vantung gam a tung nuam ta ding, vantung Kanaan gam zuan nuam ta ding zong thukham kisam. Egypt ta dingin thukham kisam lo, Babylon ta dinga kisam lo, lawki ta dinga kisam lo, gupna ngah nuam lo ta dinga kisam lo, Kanaan gam a zuan lo ta dinga thukham kul lo. Kanaan gam a zuan ta dinga thukham a kul hi. Kai leh a ban en sin ni, tuni tui pua kha lo ina. Tui thawl a pua kiukiau na, nu cing mah kizen sang. Om tuak salian in, ken pua ning ka ci ina. Nunglam peuhmah in nu cing. Ong op kai cianga ka gol tak. Hih a nihna maw law? Hih a nihna hi a, a nihna hi kei vaw. He thukham khit hih a nihna hi ve. Hih lai-ah tu in en aw, thukham hih ciang tung ta hang ei Pasian mite. Hih lai-ah thukham bang hanga pia hia leh, Adam kiangah pia lo a ba ci. Bang hanga hih lai Sinai mualah pia pan ahia? Adam pan Joseph ciang kikamvai khak uh. Kikamvai khak uh ahih mana thukham 10 a piak kul lo. Ahi hang Egypt gamah sala a om sung uh kum 430 sung, Joseph sih khit kum 430, khang li khang nga khawng hi ding ahi ve. Tua sung mangsak uh ahih cianga hong pusuah kik teh thukham 10 piak kul. Roma a lian 5 a neu 13 ah Paul in gen in, thukham a om ma-in, hih thukham 10 a piak ma-in leitungah mawhna om hi. Ahi hangin thukham om kei leh mawhna cih bang om ngei lo hi. Eden huanah thukham nak om a ci ahi ve. Tua Eden huana pen Egypt gamah manso teh hiah hong pia kik hi aw. A lui ahi ve, a thak hi lo maw? Bang hang hiam cih leh amau Egypt gam sungah manso ahih mana hih pia kik in a, hih pen, hih thukham 10 pen leitung Kanaan gam zuan nuam ta dinga a piak hi in a, tua khit teh i Mosi hong sih khit teh en le uh cin, a lamdang dan, Pasian thuman maw, tat het lo a taisuak hi aw. Mi tam lo bekin a lente len cite in mang het lo a kizom suak. Mosi khit teh Joshua in zom. Joshua khit teh Hezekiah in zom, BC 760 ciang. Hezekiah khit teh BC 600 ciangin Jeremiah in zom. Jeremiah khit teh BC 580 kum ciangin Ezekiel in zom. Tuate 530 kum ciangin Daniel in zom. Tua khit teh BC kum 4 kumah Jesu hong suak ahi ve. Tat lo, hih ni sagih nipi pen tat vet lo, khatvei bek. Egypt gama sila a om sung uh mangngilh uh om lo, kum 400 khang li khang nga sung hi a teh, tua sung sim lo, tat lo hi aw. Hih takah biakna khat bek om in a, Pasian thuman bek, ni sagih nipi bek hi in, tua lai-a teh Seven Day kici lo uh, Seven Day Adventist kici lo uh. Ahi hangin ni sagih ni tang uh i zuih kibang, i min Seven Day Adventist pen 1860 kum khawnga a kiphuak hi in, a min kiphuak bek hi in, a zuih dan pen ni sagih tangte kici. Nidang in a, tun Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday ci vang maw? Hih pen Zawmahte simna hi ve. Amau Jew pasiante Sunday ni ni, Monday kha ni ci maw, Tuesday Jupiter ni ci amau a na bawl uh hi ve. Ni khat, ni nih, ni thum, ni li, ni nga, ni guk, ni sagih. Nidangin tua Zawmahte mai-in ni a kisim ciang Sabbath, Sabbath ni khat, Sabbath ni nih, Sabbath ni thum, Sabbath ni li, Sabbath ni nga, Sabbath ni guk, Sabbath, Sabbath ni khat paikik. Ei pau in zong om e hi lo hiam mate. Nipi, pizing, pithai, nilai, laizing, laithai, sani. Na zang hi a, nu cingin zang hi ke kilawm a mai men ke ina. Nipi, pizing, pithai, nilai, laizing, laithai, sani. Ei a ung tua bang kigen ahi ve. Sunday, Monday i cih ma-in khial tuan lo ka cihna maw. Khial tuan lo. Sunday, Monday i cih theih se lo hang kithei lua, ni sagih nipi kithei lua ka cih nopna. Sabbath, Sabbath ni khat, Sabbath ni nih, Sabbath ni thum, Sabbath ni li, ni nga, ni guk, Sabbath ci lel uh maw. Tua hi ina, BC kum 4 kum ciang Jesu hong suak ta. Jesu in tua Sabbath ni mah hong tang, mite a dinga ka bawl hi, Marka 2:27 ah, "The Sabbath was made for man, not man for the Sabbath," ci ahi ve. Mihing ta dinga ka bawl hi, ci ahi ve. Judah mi ta ding hi lo maw. En, the Sabbath pen Judah te a ding a ci khawng om hi ve, tuam koih. A hiang Topa Jesu in mihingte a dinga ka bawl hi. Mihing na hih kei uh a, guldu peuh na hih uh a, zawng peuh, ngau peuh na hih uh leh bel no a ding kisai lo. Sorry. A hiang mihing na hih uh leh no a ding, ei a ding hi maw. Hiah Topa Jesu in hong kician mahmah mate, biakna dang om nai lo. Hih takah biakna khat bek om in buai lo. Jesu hun in zong a taktakah maw, Jesu hun lai in zong mi a tamzaw in i lawki tam mahmah, Hiten tam mahmah, Samarite i Pasian a bia a bia lo tampi tak om. Judah mi tampi takin len uh ahi hang, a Sabbath ni omdan pen Topa deihdan hi lo ina, hih takah Topa Jesu khit ciang nungzuite khempeuh in hong zom khial kei mate, nungzuite ciang buai kei maw. In Peter te, John te si ngekngek uh, singlamteh tunga si aw, ngawng tana thut si aw. To Peter zu bang bungbu khai a, Topa Jesu sih dana ka sih ding kilawm kei ci-in hong bungbu khai un ci ngam ahi ve. Tuate khit ciang apostle kici ina Paul uh te, Barnabas te maw, nungzui hi lian lo, Jesu nungzui lo, ahi hangin apostle kici in Paul uh bang AD hi ta maw, BC Topa Jesu suah khit teh BC hi nawn lo, hiah tat het lo, Paul uh in thu tampi tak hong gen ahi. Paul uh khit teh, dente a ban en lai nin, tun dawimangpa lampi sut leuleu ni. Dawimangpa in dena i patna bang ci i ta, mihonpi zangin kumpite thahakna tawh zang den, mi tampi tak Pasian a biak sangin a bawlnate biasakin ni biasak ahi ve. Ni bia tu dong om ahi ve. Bombay bangah i ni bia uh ahi ve. In tua laitaka hiah, da Nebuchadnezzar kumpipa mang ahi ve. En lecin hihte a tomin sut ni maw. Nebuchadnezzar kumpipa i cih pen dawi bia, milim bia, Pasian um kici lo. Ahi hangin leitung khempeuh uk ahih cianga Topa in zang e. Mang mansak, a manga milimpi khat mu, a lu kham, a awm ngun, a gil sumngo, a khe kahpasik, a khepek sik le buan kihel, a kheme bangzah sawm. Tua laitaka Kuama khuk loh suangtum hong tukin a khepek deng, a lu deng lo, a awm, a gil, a khete deng lo, a khepek deng ahi ve. Tua takte hih midimpi pen tukzanin vui suakin huih laka, khuakhal huih laka lengin lengmang ahi ve. Om lo. Tua ciang hih suangtum pen hong golgol in mual ciang hong pha. Tua pen dan zila in khiatsak ahi ve. I maw, hih pen nang Babylon kumpipa in a lu nang hi teh, nang le nang lian paisuak lo dingin nang sanga a man tawmzaw kumpi khatin nang hong zo ding, a bana sumngo kumpi in zo ding, kahpasik kumpi in zo ding, kahpasik kumpi a han mahmah laitaka gam sawma kikhen dingin, pawlkhatte tungman banga nip dingin, pawlkhatte sikza khauh ding hi ci ahi ve. Hih tek a om ve maw. A lehlamah. Hi ahi ve. Hih pen Nebuchadnezzar kumpipa mang ahi ve. Ngaihsun lehang hih suangtum pen Topa Jesu ahi ve. A den pen tungman le sik kihel pen gam sawm laitaka a den ahi ve. Tua gam sawmte simsin ni. England, Germany, France, Spain, Portugal, Switzerland, Italy, Heruli, Vandals, Ostrogoth. Tua lakah gam thum a om nawn lo bang, Heruli, Vandals, Ostrogoth om nawn loin gam sagih a om lai na, om lai. Tu laitak ahi ve a den ding. Hih gam thum teng pen a tel zaw a, hih lai-ah kitel lo ahih cianga, hih lian pen mah Danzila a lian 7 teh Danzila tungah pia ahi ve. A tel zaw a pia in humpi a mu in, humpi pen a lu, vompi pen a awm, kamkei pen a gil, samin kithei lo kisawm nei pen kheme sawm, Roma kumpi. In hih pen Danzila lian 7 sung hi in, hih Danzila lian 2 sung ahi ve, a kibang ahi ve. Ngaihsun leng maw, a mulkimhuai dan. A taktaka tua gam sawm a om laitaka Topa Jesu hong kum ding ahi ve. Gam sawm lakah pawlkhat sikza a khauh pen Germany khawng, England khawng khauh mate. Portuguese khawng a om pong hang, Spain khawng, Switzerland khawng a om pong hang, om pong lel, Italy khauh, Germany khauh, England khauh mate. In tua lo teng khen, tua teng pen sik ci uh aw. Tua lo teng bel Switzerland khawng, Portuguese khawng tungman in pawlkhat khauh lo. Tua laitak ahi ve Topa Jesu in hong kum ding, tu laitak hih ban om nawn lo. Ngaihsun leng hih pen a ti seih lian a khat om lai in Danzila a lian 9 maw. In a neu zaw Heruli, Vandals, Ostrogoth pen kineu hong po dingin, kineu khat in kithum botkhia ding ci, tua kineu in mit nei kam nei, Danzila lian 7 na 25 maw. Tua kineu in mit nei kam nei in Pasian gensia in, Pasian thukham laih in, mi siangthote that hi ci ahi ve. Tua pen Pope hong din teh Heruli, Vandals, Ostrogoth teng phial mang ahi ve. Phial mang in tua munah Vatican a khuapi lam inah tua pen i kineu ahi ve. En lehang tun pawlpi tuamtuam hong katkhiatna hiah, Danzila lian 2, Danzila lian 7, vompi humpi, vompi humpi, vompi kam kei samin kithei lo. Tua samin kithei lo pen kisawm nei hi in. Hi a mel kilong kei. Kithum bot khia, hih kithum bot khia pen kineu hi in ah, mit nei in, kam nei in, Pasian gensia, mi siangthote that, kum 1260 aana nei, thukham laih. RC, Roman Catholic ten thukham a laihna pen nambat nihna na en ve uh a om lo. Milim bawl ken la, bia ken a cih om lo. Tua om lo ahih teh thukham bangzah cing? Kua bek hi dih ven maw? Sawm a cih nang a bang ci uh ahi? Sawmna khen nih suah in, na vengte zi, na vengte na na deihgawh ken, na vengte gan deihgawh ken, nambat 10, khen nih suah. Na en ve uh a, en le uh cin maw, a la ci bek ding e. I sanggam RC-te kiangah koi na thubu a bu neu lilek khat tua sungah RC-te thukham na en le uh cin, Paikhiatna lian 20 tawh na taih le uh cin maw, no le no kiphungvuh tuam ding, a lai ci tuam ding e. Kai le, tua le a ban en leuleu ni. Ina, in ong liah hia. Ei bena suang ni na. Hei, tun hi tak pan. Hi tak pan ina a ban. Tun biakna ong kat nang ong om pianpian ta ai ve. Hih lai-ah dena i gen hi ciang ci uh. Hia Paul uh hi AD 70 kuma Topa Jesu in genkhol in Jerusalem kisia ding hi. AD 96 kum ciang Johan a khangno penpen nungzui Johan a sih ma-a hi takah 96 kuma mangmuhna bu ong at in mangmuhna ong mu in, hih in zong Mangmuhna 13 ah sapi khat ong mu in, kisawm a nei khat, a pumpi kam kei, a khe vom khe, a lu humpi lu. Hih pen dena Daniel a lian 2 le Daniel a lian 7 a tawh a kibang lian Mangmuhna 13 ah John in ong mu ahi ve. In mu vek lo in a ti seih zaw a ong mu in a, tua takteh, hih lai-ah a poi mahmah pen, a lauhuai mahmah pen, dena law kiteng pen amau nih bia leu hen la, a tuamin om lelleu nawngkai lo ahi ve. Ahi hang bangci dawimangpa hai loin Khristian hong suaksak ahi ve. Hih lai-ah Constantine kumpipa in ni bia kumpi hi-in a gal sim dinga ni sanga sang zaw a singlamteh a muhteh Bishop Sylvester dongin a dot takteh, aw nang kumpipa nang ni bia hi ve cin maw, tua sangin a sang zaw singlamteh a sipa a bawlpa ahi ve ci-in. Tua leh kei Khristian hong suak ningin thu hong ngetsak un a cihteh hih Constantine Khristian hong suak mikmek 313 kumteh Khristian hong suak ahi ve. Hi na hiah tua hong suahteh a buai ahi ve, a taktak a maw. Hong suahteh aman Khristiante ngeina teng hong khelsak ta. Bangzah dongah lauhuai hiam cihleh 321 kum March kha ni 7 ni-a Sunday law masa pen ausak in, tua khitteh 325 kumteh Nicaea Council ah, Council a banban a hong bawl in ah, in tua takah i biakinn lamsak. 325 kumteh Nicaea Council ah Sunday ni pen Topa ni ci ni ci. Mangmuhna a lian 1 a neu 10 ah Topa ni in a cih pen Pasian in Sabbath ni pen Topa ni ci vekin ahi hang. amau 325 kum Nicaea Council ah Sunday ni Topa ni ci. Tua ciang 534 kum ciang a banbana hong khauh semsem e. In 336 kum cianga Laodicea Council ah Sunday ni pen aana tawh tan dinga hong koih ta, sawl. Ahi hang mi tampi takin mang lo lai. 330 kum ciangin ah Constantinople lamin tua tak pan khauh semsem, a khauh semsem cianga AD 431 kum khawngte Ephesus Council ah milim hong tung ta. Amau a Jupiter tanga Mars-i lim, Jupiter te a tua tanga Mars-i lim peuh, Peter lim peuh tung ni hong ci. Dawi biakna i milimte Pasian pen a min hong khel in, dena Mithraism, Mithrai suah ni, i Nimrod zi zawlta suah ni pen Christmas ni ci ni, Jesu suah ni ci ni hong ci. 440 kum cianga Pope pen kumpite sanga a sang zaw a hong om ta. 534 kum ciang Justinian in khauhsak semsem. 538 kumte Peter lim khawng, Mary lim khawng hong bawl uh in ah, tua takte Sunday tang nuam lo teng gamlakah tai ta. 538 kumte Justinian kumpipa in Pope pen aana a piak ciang mi hong that ta. 538 kum hong thah cianga i Sabbath tang nuam, ni sagih tang nuam teng khempeuh gampalakah hong tai. Hong tai cianga, hih lai-ah pawl tuamtuam hong kaikhen a, hih hong, a van hong lak diau le, hih a om lai diam maw? Hoih ei. Hih sung hi ei, tu a i gen ding a diakin maw? En le hang, bang hanga pawl tuamtuam hih zah a ka khia hiam cih leh, a tungin aana tawh bawl ma un, mi a thah ma un, a utte in ni sagih ni tang, a ut lote in ni bia hi lel poi lo. Ahi hanga dena kong sim a banga a kum a, a ban a, a ban a, tua kumte hih zel, hih zel, 311 kum khawng pana kipan, 500 le cih khawng takte hih kum lian ciang thah hong kipan ahi ve. Bang hang hiam cih leh Justinian kumpipa in Pope aana ap in, Pope in siampi kumpi sem, a bishop ten, cardinal ten thukhen zum a, tu in biakna a mang lo khempeuh that ta uh ahih cianga, hih lai-ah ni sagih tang nuam teng khempeuh gampalak a tai ahi ve. Hihte pen Albigense te le Waldenses te kici ni sagih tang uh. Amau pen Albigense te ahih kei leh Waldenses te kici. Tamai a sim leu cin maw, khangnote in zong. In hih sung gen ni in ah, hih sungah a taktak a Sabbath ni pen mihon lakah tatta om nawn lo. Sabbath tang ni sagih tang khempeuh pen gampalak ah taimang, tua nangawn pen Mangmuhna 12 a neu 6 ah genkhol, a genkhol banga hih numei pen, pawlpi pen gampalak ah tai. In ah mihon lakah nipi pen ni sagih nipi hi nawn loin Sunday nipi a kizang ta in, tua pen Martin Luther te, Wycliffe te, John Huss te in a vekpi a Sunday tang uh in ni sagih ni sa uh ahi ve. In ahi hang RC te man lo sa in gentehna in amau bang ci hiam cih leh, i mawhmaisakna hong zuak, mi thah theihna tet zelin mawhmaisakna Germany gamah hong zuak ahi ve. Tua a lamdang khat bang, tet zelin Germany gamah mawhmaisakna hong zuak in, a tomte amau a tet zel nangawn zong pawlkhat a um lote in na vua gawp uh ahi ve. In Martin Luther in na sa lua ahih cianga a man lohna 95 thesis ci-in Pope a man lohna mawhsut thei kei, mawhmaisak thei kei, milim biak ding hi kei, the just shall live by faith, midikin upna tawh nungta hi cih tuate Pope a man lohna nam 95 Germany gam Gutenberg Church ah khenin amah bu ahi ve. Germany gam pai leng Berlin ah Sansil mu nuam. Tuate Gutenberg Church pai dingin ut mahmah in gamla lo aih te maw. Pasian in hong huh in hia sum kisam bek hiang in sum a lam paina ding nei leng va pai pak dingin mu in, en nuam mahmah in. Hih lai-ah biakna tampi tak hong ka tai ve. Methodist te, Baptist te, i hi America banga Roger Williams a kici bang, amah Baptist hi in, American Baptist Mission. Kei bang ka neu lai-a ABM kai ve. Ka nu ka pa ABM hi in, mualkawi khempeuh ABM kici, American Baptist Mission kici. Roger Williams phuat ahi ve. Ahi hang Sunday kitang. Bang hang hiam cih leh amau Sunday pen ni sagih ni sa. Hih mihonpi in khel in ni sagih tang teng khempeuh la gampalak ah bumang uh ahih cianga, hih lai-ah ni sagih tang khat beek om lo. Sunday ni mah kitang ziahziah ahih cianga, Sunday ni pen ni sagih ni hi a ci uh ahi ve. Kei bang ka neu ciang, ka neu thumangmawh a, ka pu in thu a nget teh, ABM te hih ci nget se ve aw, no neu lai-in bang ci uh nget hiam? Topa Pasian aw, ni guk sung na na sep a, ni sagih ni na tawlngak tuni thupha hong pia in ci ahi ve. 62 kum hi in ah, 62 kum a kei sang kah in ah, 62 kum a hih thuman thutak ka zak teh, ka ciah ciang, hei pu, Sunday ni, ni sagih ni hi lo, ni masa ni ka cih teh, ngen ngam nawn lo e, tua pen ngen ngam nawn lo in, lai-a tin tua laitak a Go Za Kham Tedim a a om lai hi in, TBC, bang hia, TBA laikhen a om laitak hi in, laikhak in, hei, Seven Day ten Sunday ni pen ni masa ni hong ci lo maw, ni sagih ni hi lopi, hong pai un la hong phisian deuh un ci-in lai ka pu in khak. A khak takteh amau hong pai loin, phisian loin, a phisianna bang ci uh hiam cih leh, ka pu pen huh pasia ci-in dangka 30 tawh guai uh in, huh pasia nei in a kam hum ahi ve. Tua dangka 30 pen na phawk uh hia, koi lai-a Judas Iskariot kicialna bangzah hi? Dangka 30 mah tawh kicial. A mang dia 31 bek pia lo a, ahih kei 20 khawng khat, ahih kei 35 bek pia lo a, a 30 Judas Iskariot kicialna tawh hi sese. Ei pawlte khat, sumbawl khat, a kam hum nadinga teng 30 tawh a kam hum. A mang dia teng 30, teng 20 le teng 9 khawng hi le hoih dia, ahih kei teng 35 cih khawng khat pia le hoih dia, a mang dia a 30, a 30. Tua takteh Sunday ni maw, sawtpi tak ni sagih ni kisa hi aw. Tu laitak nangawn in zong Sunday ni, ni sagih ni a sa tampi om, nang le kei tavuan ahi ve. In, hih takah biakna tampi tak om, Methodist te, UPC te, Baptist te, AG te, a banban a hong kai in, tua biakna hong kat ngeingai uh cianga, hih Roman Catholic bel hi buang kei ei, tui theh ding hi kei ei, phum ding hi ei. Masjid in biak ding hi kei ei, hong paikhia uh in nek khawm pen khomun lenggah i nek ding hi ei, phungzipte bekin lenggah tui a dawn ding hi kei ei, masjid in biak ding hi kei ei, ci-a hong paikhia uh, hong paikhia uh, hong paikhia uh in, tua teng hong paikhia khempeuh in biakna khat tek phuan uh ei cianga a tam lua ta ei ve. Ahi hang hih pen 1798 kum February kha ni 20 cianga Napoleon galkap mangpa General Berthier hong paiteh Pope Pius gukna pa hong man ai ve. Tua hong man in, tua hong mat takteh biakna suakta ahih mana gampalaka bute hong paikhia in thuman thutak hong hilh takteh mi tampi takin ni sagih ni hi kei mah mawk ve ci-a pawlkhat in thuman hong mu in, pawlkhat in pen Mangmuhna 17 a neu 17 a, amaute sapi tawh a kithuah thutuah nading ahi zongin, amaute gamsa hang tungah a piak nading ahi zongin, amau a lungkim nadingin Pasian in ngaihsutna a pia hi a cih banga, hih takah a theih uh hang, a theih khit uh teh pawlkhat in i kipawlkhawm ni ci-in WCC, World Council of Churches, hong phuan uh in, a tawpna ah back to Rome, Roma gamah i Roman Catholic ah hong tuaksuk kik in, thuman a mu nuam teng bel hong kahto. Biakna hong katkhiatna pen bang hang hiam cih leh, hih sungah a masa penpen a RC pana Greek Orthodox te hong kakhia in, Greek Orthodox khit teh i John Wycliffe in England gama Lai Siangtho hong tei khit teh, tua Lai Siangtho a lai-atna tungtangah John Huss in hong sihpih. John Huss in a kihaltum khit teh, John Huss khit teh kua hi? John Huss a kihal liana bang gen hiam cih leh, no kei hong hal hi ve cin maw? Huss cih pen amau a ding a, amau kamin va tawt cia le bang a ding, no na va tawt uh hal hi ve cin maw? Ahi hangin tu ban kum 100 ciangin ah, muvanlai hong lengin cin that zo kei nuteh cia hi ve. Hal uh cin, hal in, hal tum, hal vui, zuing. John Huss khit teh a si pen khat thei keng e, mangngilh kha ing. In amah John Huss a kihal pen 1417 kuma kihal in, tua khit kum 100 ciang 1517 kum teh kua hong pang ahi? Martin Luther, Martin Luther muvanlai thah a sawm uh hang that zo lo kik uh ahi ve. In tua teng hihna i biakna katna pen hih lai-ah hong pai tak ciangin ah i biakna tampi tak hong kakhia in, tua teng khempeuh in Sunday ni pen tu dong a ni sagih ni a sakhakna uh tua hang hi. In tua thuman a kihilh kik teh a lungkim veve teng pen WCC ah kipawl in, tua lote pen hih ni sagih nipi pen paisuak in, 1860 kum cianga kikum in, guai, ei pen i min bang ci ding hia ci-in a min kiphuak ni ci-in a min phuak tawm. Jesu hong kum ding lah lamen a, ni sagih ni tanga Jesu hong kum kik ding a lamente kici ni ci-in Seven Day Adventist kici ni ci-a a min a phuah uh ahi ve. A taktaka a kipat tung hi tuan lo hiau, Waldenses te in zong ni sagih tang, tun zong en ni sagih tang a min a Seven Day Adventist a kici, tun RC te in, hei, no pian, Seven Day te pian pen 1860 hi pan lo hia ci e. He, hi mah, a min a kiphuah hi pen ahi ve. Ahi hanga a taktaka ni sagih nipi pen Piancil pan a kipan ahi ve. Tua khat. Hi in ah, tuni-in tua teng gen ni in ah, i gen ding pen biakna tuamtuam hong tatkhiatna pen Pasian in leitung pian tung pan a kizom suakin ni sagih tatsat het lo in, ahi hang dawimangpa in kumpite aana, kumpite na hatna zangin Pasian thukhenna, Pasian thuman suksiat sawm den hi cih. Tun Pastor Tawngte nupa i tawpna la dingin Pastor Tawngte nupa lasa dingin sam ni in, tua khit teh thu ngen ning, hong man ning ei guai. Kha Siangtho aw, lam hong lak in a cih maw? Hun le kumte in khuahunte kidang ta, khuadak in na Honpa hong nai ta hi. Gualnopnate sungah kidia in na om leh nang a ding hun hong kik leh lo ding hi. Kha Siangtho aw, lam hong lak in. Khemnate le buaina tam kal ah, nisim ka nuntakna lam-an a hong khai in, lungmuanna ka Pa kiang ka tun dongin. Na gamtatnate le na nunna ki-en vo, Noah le Lot khan lai mite bangin. Topa thu don loin siatna bek na bawl leh nang a ding sihna hell bek om lai hi. Kha Siangtho aw, lam hong lak in. Khemnate le buaina tam kal ah, nisim ka nuntakna lam-an a hong khai in, lungmuanna ka Pa kiang ka tun dongin. Kisik in sanggam aw, tu mahmah hun om lai, hong huh ding Kha Siangtho in hong ngak lai. Mawhnate nusia in hong Honpa lam zuan vo, nunna le lungnopna nang a ding hi. Kha Siangtho aw, lam hong lak in. Khemnate le Buaina tam kal a, nisim ka nuntakna lam-an a hong khai-in, lungmuanna ka Pa kiang ka tun dongin. Lungmuanna ka Pa kiang ka tun dongin. Vekpi in dingin thu ngai ni, lungdam ko ni aw. Tawpna thungetna. Kote hong bawlpa Pasian, tuni zong hun khat nong zawhpih zel ka nuam uh hi. Pa aw, na Kha Siangtho in kote lungsim ah hong guang inla, a za a ngai mi khempeuh adingin zong thuman muhna hong hisak in. Biakna bangzah a ka, pawlpi bang hanga hizah a tam hiam cih thu mihing hihna tawh ko sut siam kei ung. Nangmah in hong hilh inla Topa aw, hong telsiamsak in. Upna hong zung khasak inla, hong bulphuh hong phungvuh inla, nong hehpihna tawh thuak ding a om hun ciang ka kip nading uh hong hisak ta in. A za ngai khempeuh thupha hong pia in, hong pai thei lo khempeuh zong nangman thupha hong piaksak inla, hih lai-ah hong pai khempeuh thupha ngahte hong hisak in. Ka ciah ciangun tun ciah ding hi ung. A lauhuaina khempeuh tawh hong kipelhsak inla Topa, zing ciang zong nasem ding, silbawl ding vive hi ung. Thawh nuam, ihmu nuam, ihmu in thawh nuam in hong thosak tek ta in. Topa Jesu min suangin kong ngen Pa Pasian aw. Amen.